jonga abe-South Africa, abona abe-South Africa, most special abe-South Africa. Hayi thina madoda sisentweni thina ndani uma mhlawumbi le nto ndingaboni kakuhle okanye ukutheni na abe-South Africa. Hayi thina siphilela amantombi thina madoda, hayi siphilela amantombi, siphilelwa amantombi ngokuqala. Jonga thandana naye namhlanje, hayi Lukanyo andinakwazi ulala nawe, andikutrasti because kaloku siyaqala udibana ntoni asizukwazi kwenza izinto yile hala wele. Okay, it's fine. Idluli 4 days idluli 4 days edlulela 4 days. Hayi baby le nto iroko for mna ibeke ekuqaleni andisayifuni noyibona ntoni. Hayi siyale zange ke siye ekliniki ke for your test, zange saya ekliniki for your test, but ngoku sendirasta ngo bethile kaloku sendirasta ngo. Hayi ibeke ekuqaleni sirayithi ngoku ndikubonile ubuyani oke ngathi laa nto ebengayitrasti ikhutshwe ngutrust lo ukhupha izinto tata. Hayi Lukayo ngoku ndiyakutrusta baby, ndiyakubona uba uyandithanda. Okay ngalaa nto ebeyoyika ekuqaleni ikhutshwe ngutrust mncim. Hayi nina siphilela nina obabalwa.